buenas tardes, bienvenidos. Acá está Miguel Ángel Zul y su Marimba Orquesta. Con este bello son que por nombre lleva el rey Quiché, el himno de todos los quichelenses de corazón, el himno que nos ha hecho llorar y que nos ha hecho reír, el himno donde plasma nuestra historia. Y hoy, compartiendo con nuestros artistas nacionales, Miguel Ángel Zul y su Marimba Orquesta, me hace inspirar la vivencia de aquellos hermanos guatemaltecos, paisanos y amigos que tuvieron que emigrar en busca de nuevas oportunidades. Con mucho cariño, esta inspiración que por nombre lleva sentimientos de un emigrante. Cuando salí de mi tierra a los Estados Unidos, quería salir adelante, yo quería prosperar. Le dije adiós a mis padres y a mis amigos de la infancia. Dejé un abrazo a mi amada y con un nudo en la garganta me tuve que despedir. ¿Cómo imaginar que con cerrar y abrir de ojos mi historia ha cambiado? Ahora sin mis padres, mi esposa y mis hijos, ando solitario en carreteras y montañas extrañas, pasando noches enteras lejos de mi familia, derramando lágrimas, lágrimas de melancolía y tristeza, aguantando hambre, cansancio y sed, en donde conocí la verdadera soledad. Mi fiel compañera fue mi mochila, llena de ilusiones, pero pocas esperanzas. El miedo y la incertidumbre de cruzar el río Bravo se apoderaba cada vez más. A como pude, crucé el río Bravo, mojado y cansado, pero no tenía tiempo de recobrar mis fuerzas, porque la migración ya estaba cerca. Tuve que correr arrastrándome hasta más no poder. Cuando crucé el desierto de Arizona, sentía que me moría. Apenas podía caminar, me arrinconé para recostarme. En medio de la oscuridad y el desierto susurran lágrimas de lamento de aquellos hermanos que murieron en busca de conseguir aquel mentado sueño americano. Levanté la mirada en busca de un nuevo horizonte y con un poco de suerte logré cruzar la frontera. Hoy trabajo día a día porque quiero prosperar. Siento nostalgia y melancolía al recordar mi tierra natal. Tengo esperanzas que algún día pueda volver. Soy un indocumentado, me encuentro marginado, donde no tengo derecho. Dicen que soy ilegal. Algún
día volveré a mi tierra, donde siempre me esperan todos mis seres queridos, con un abrazo de amor, como recuerdo a mi familia y a mi pueblo querido.